Nyengo, pano ningowe mthinda manga za uyuweri pa njirazo kwambiri deti, ngakhale ine zimenezo ndinapangapo, ndipo masiku akumbuyo ndinkembokodi nthawi imeneyoyo. Kumano nkhani yaikulu imene imavuta ndi imakhani nkhani yachani, ya ndalama, chifukwa kuti limene ndili panopa sindimapanga china chilichonse, ndimangokhala. Mwina kuti ndipeze ndalama ndimapenda season ndilime kaye, ndimatoti kuti chaka chamawa ndikayimba, ndati zidekezi ngati ndagulisa zinthu chaka chino, zinthu zinthu za chaka chamawa ndikalima chaka chino, ndati ndikayimba chaka chamawa tikakakolola. Ndiye mwameza kuti zinthu zoti ndi zamakolo, ndiye makolo samayikirapo lamulo, iwo madalero la chaka chamawa mukayimba nyimbo, ndiyambe kukonzekera, tikakolola tikagulisa ndikatenge ndalama. Ndiye makolo amakhona kuti iwo akakhaza kuti akolola amakuyikira lamulo. Mwini wamadaya zoti anipatsa kwa 30,000, uzembe kuyakubasa 5 pin ala ya mayonisi, kodi kukayimbako munthu ngakayimbe ni 5000? Zosatheka. Nde nkhani yake mangokhala imene kuvuta kwa ndalama. Komano likanakhala zone kuti khemeniyo kuti tinali ndalama, zinthu zinkaenda bwinobwino, mwina sobwezi tafikanso mwina ni paino ifoti. Don't cruise hope. Tinakafika paino kumene, koma chifoti kuno kumalawi mudziwe kale zakumudziso chani, nde zinthu zake zimakhala zovuta. Ndiyati makhala ngati kuti ndife anthu opanda luso, mwinanso kumafuna kuti mwina matizipanga ngati zovinavina ziyani, nekumakhala mwina luso nkumakhala naye kuti mwene khoza kumavina. Nde ife kuna Amalawi tini vuto, tikangomva nyimbo ina yake tikamba kuvina, uyu anjira kudzandionene kuti kuvuta nyimbo chamati iyi anambokule mwaona akungovina, pamene ine maganizo anga si adi samene. Ukhoza, yeah. Okay, ayi, izozo zovina zije zoti ndikule panopa, ukudziwa chani, panopa tikuyenda ndi life imene kukhalire. Ndiye ineyo chimene ndimadziwa ineyo panopa, even ine bambo anga kundiona kuti ndikuvina, he can't complaining kuti ka ndayamba uhule kachane, kozazo zokuti panopa dziko ana akumatani, akumavinachi, akanika kuvina bwanji iyeyo ngati akutha kuvina? Ndiyenera kuvina panopa kwambiri masiku anowa. Kuvina munthu wina akese angakudandaule kuti wayamba uhule. Panopa kuvina it's a common thing, because panopa kuvina it's a common thing, eh. Komanso chimangotengera kungoti kunoku kumalawi pena pake ndingalenzoti nkozi mwina mwake kochokera chane, komano konchinji, komano iweyo mwina mwake tichakukhala mmene tilili group, eh, tiwuzane zoti okay, kwina kwake kuli function, tikamakavina umene kuchako tikavala chani? Okay, tigula chani? Tigula mashoti ofanana, tivala matisheti ofanana. Nde anthu chimene timapanga note kwambiri ndiyoti i mwaona avula, akavale kameneko, akavale kakabudula kameneko kogwira chonchi. Komano zinthu zimene zija zokuti iweyo sungakavale pa mayi ako kapena pa bambo wako nkumavina. China chilichonse chimakhala ndi malo ake, wamva, eh? Chilichonse chimakhala ndi malo ake oti nkupangira chimene chocho. Ine ndiyankhepo zimene anena kuti zoti ndingowakhala songa ino kufunsa iwewe funso langa loti komanso ine ya ine ngati pempho komanso kuvomereza zinthu zimene anthu zimene anena alisi zoti ngati ineyo eti msanami ndimavina, ndimayimba, ndipo ndambovina ndili wa saizi ndithu wang'ononso kwambiri. Kuvina timavina pagwira zinthu zambiri zoti anthu amatodzora amata amavina. Kuyimbaso ndimayimba, anthu atitengera kuma show, tiye tipite ku show, timapita kumavina. Ngati kwathu sivuto, anazoya kuti naziyamba kalekale, sandikadibira, sanayambeso andinankhulako. Komano kumbali yoti anthu ngati trading mudzi kuno imakhala topic yoti akuonjezera zinthu zambiri, kamwana kamene kacha mwakuti kenambo kuli enanso manyamoko makanena mmachazi nkhani zabodza, makapeza amayi akuyenera aja ukafotokozera mwana wanu uja, azibambo amene amamutenga aja msomaotenga ati amapita ukayimba, amakhala panga zauvule mmeneko. Ndiye ngati ineyo ndimayimbadi, amamtengo amapita ukayimba, ndiye zinambobwera zimenezo, anapezekanso kuti kunyumba kuja ambotani ambo makhulu kuti mwina nzoona nanga mauthenga osewa, ndi amakampeza producer uja, makamfusa, ndi producer tatafotokoza chilungamo amene apatani timaipo atsikana awiri, anafotokoza ana awawa na ang'ono ang'ono, ndimafanzata ali mwana wayo anuyo ali ndi luso, amayimba chanchani, ndi ankamveretsa nyimbo zanga zija, ndi amana akhulu basi iwo zipiro zikapanga zino matani umakwanitsanso. Komano tu ipitirirabe umayimba, umavina chani, nadzero zikoti ndi pang'ono pang'ono nango amboti anthu azingonenera zinkhani chonchi. Ndakanango pangolese zinthu zoyimba zija basi. Ine ndambo makanira loko zoti chifukwa akapezeka zoti ukabwera munthu ku studio kwawo, ngati akufuna zoti munthu akabhakire nyimbo, akatenga ine nthawi zonse. Tiye ndi akapanga akamuchaja ndalama, ndipatse ndalama zija. Nafika poti nango ambogiva kuti basi kandalama zotani zikhale choti olo ku skulu inafika nkhani mapezeka kuti ne class momwe salomali yakukula chani maganiza ku studio yemwe kuti ndiye zimafowoketsadi zinthu ngati zima zimakhala bwino zoti pakhale ngati anthu azikupanga support, akhale patsogolo pako, kuti ngakhale anthu akupha zimenezo zile zafika kwanu anthu achakatani apakhale ngati ali mbali yakumenya zoti zinthu chonchi. Umafuna kuyankha, wafoka. Basi. Aya. Zimene zonena kuti umapezeka ndi mmene anafotokozestamwe nekuti mwina kuimba papezeka anthu amakukunira ndithu zinthu zoyipa mmene iwo kunyumba kwanu kumakhazira kutani akudziwa kuti ife mwana wathu awapanga zakuti, koma ifunya mauthenga amene amachoka ku anthu upeza kuti kubwera anthu adzafotokoza zomwezo, akufuse wokana, kubweranso ena mawa, nkuitanso kubweranso ena, kenako amadzafika kuti, "Eh, amayi, ife mauthenga anyanya." Umboni wa munthu umodzi ni umboni wa anthu 10 zosiyana. Wangu amakhanga topanda ntchito, wa anthu 10 aja makhanga twaja wanzeru. Ndezimapeza zinthu zotani zovuta nde kumudzi kuno ndeti mukumana ndi zofoka zambirimbiri. Zofoka zake ngati ziti zimenezozo, ndopeza kuti munthu ngati uli ni luso inde umakhala uli ni luso, kumapezeka zoti, ah, basi timangogivula basi tingozilaya kumangolima ngati pangaba Tipange zimene iwo tipange zimene amaziona waona ngati za akufuna. Koma nne chilungamo, kuyimba chinthu zoti zinthu zabwino ngati ine kumbali yangu oyimba kundema kukona ndambaso kumba zoyimba zili wang'ono kwambiri, komano ifo ya zinthu ngati zimenezo nazigivera kungosiya kuti ine sidzapezekaso ku studio basi nzikuyamba mwana papa basi nakuyambaso. Your response, madam. Okay, mmene mwafotokozera ma scenario. Kwaliwe. Nditumbuka wenda Chichewa kuti ndilipezera mchete. Mascenario kuti mene Ma situations, mene mwakambira zinthu zosiyanasiyana zimakugwerani. Yeah, ndizoti zimachitikadi kwambiri anthu ngati ma artist, chifukwa ife being ma artist, tonsefe ndi ma artist, tili ndi kaya ndinguti tinabadwa nako, tili ndi kaujeni kaja kuti ka free mind. We want to be happy chifukwa timakhala ngati kuti tikupanga express. Ukamayimba moyo umakhala kuti ukukamba za moyo wako, zimene zikuchitika around and stuff. So chifukwa cha zinthu zimenezo umayamba kukula in you, like kaganizidwe kako chanchani. Komano just because we are surrounded by many people who don't support it, or also kumalawi kunoko in our culture or mmene nanenera muja kuti mu education system yathu zoti mulibemo zoti munthu ngakhale kuli expressive arts. Komano as far as I can remember, mbuku limeneji the only instrument I saw ndi banjo, and that's the only thing ine tikamapanga za expressive arts ku school, za music, nangophunzira chimenecho, nde munthu chikutengera pati. Komano mwamwayi enafe we ended up being meeting ma guys ngati aku studio, and then so kaujine kaja kantima kaja kumafuna kuimba kaja, it was more than other people. That's why pano pali kusankha kuti ndifuna tizipanga chinthu chiti chimenecho. Komano yes, ndili ndi vuto lililo. So pano limene mwanenalo kuti zinthu ngati ndalama zimavuta, ma resources kuti ugwiritse ntchito kuti ukhoza kupanga nyimbo olo kapenanso lese anthu akapita ku mashow kuti akayimba, anthu enanso, chifukwa ndi ntchito timene timapanga, anthu amene katilipira, pamapezeka masinayi kuti samatilipira, amaphwekesa, amangona ngati kuti ife basi ndagadi kuti tikungopereka zinthu mwaulere. Ndi mascenarios ngati amene amachitikiranso, amachitikanso in other districts also. Ine ngati kumene ndinayambira kukalongako, it was the same mmene mwafotokozera kuti anthu ankakamba zinthu kuti ku sukulu kuja aliyense amene amapita kukapanga za music ku sukulu kuja amakhala kuti ndi chani, ndi mahule asikana. Olonso kunoko kulilongwe ndikuyamba dancing. Timu yanga ija nanena ija, mzanga wina akana sanandiuze ine direct, koma amamuuza iye kuti chifukwa timu yathu inali ngati asikana atatu ndi anyamata awiri, nde we are dancers. Nthawi zam'majambula ndi mavidiyo mukuvina limodzi chanchani, and anthu ankapereka makomenti achoti akhoza kukukhumudwisa munthu nkuona ngati ine kapena ndimaoneka ngati ndine hule and stuff zimene ndikupangazo ndisiye, which anthu ena among us ana chinapanga affect kwambiri kuti they somehow we anayamba ngati kukufoka and stuff. Komano zimangofuna kulimba mtima, sizimaphweka. One on that point kuti anthu aziyankhula no matter how good you might be, olo udakhala kuti wafotokoza ya mtundu wanji, anthu amapeza abe nkhani kuti afotokoze. Faso anthu ena zochita zimasowa, ndi imene imakhala kuti ndi chinthu chochita chimenecho kukubwezeresa mbuyo. Olo udapitanso kupanga kali aina, pamakhalanso zinthu zina zake, komano just that zinayamba ndi kale and there are few things being talked about. Komano anthu amayankhula zimenezo, imakhalanso njira yoti akubwezese mbuyo kuti career imeneyo ndiyoti kumala kuno simapita pasogolo, nde upange china chochita chimene chikuoneka kuti m'maso mwawo ndi chanzeru. Komano kuti afuna kupanga uhule uli kuchipatala olo kuja, sungapange. You can, yes, you can do the very same thing. Komano what you have to know kuti ngati wasankha kupanga ichichi choti panopa it's just coming up in Malawi, meaning there's gonna be a lot of topics around it, anthu kumayankhula tinkhani iti ndi iti, chifukwa chinthu icho si aliyense kuti wachilandira. Komano inuyo ngati mukuziwa pasi pa mtima kuti chinthu ichi chimandisangalatsa, mukuyeneka you have to fight for it, chifukwa wina wake kusogolo mumuthandiza. Komano ifeyo ngati tafoka panopa, ndekuti akubwera azapezananso ndi vuto lomweli, ndekuti sisintha kalikonse. So pena pakenso chimangofuna kulimba mtima. Ndife anthu a personality yosiyanasiyana, ena amangosiya sayankhula. Komano ngati uli ndi azinzako kumene mulili apapa, it's even much stronger, and makolo amakuonani mukunyamukira limodzi mukapanga ujeni, that's a very good thing. And also kuti pawekha kapena zimazavuta kuwapanga convince kuti chani, ngakhalenso nthawi zina mugulu mukhoza kumasokonezana maganizo. But what I would advise you kuti muzipangana encourage zinthu zoti you have to follow a straight path, so that kuti asakusiyiseni chinthu chichi. You have to prove it to them kuti chinthu ichi chini chabwinobwino, and ndikamapanga chimodzimodzi kuti mwanitumiza ndapita ku school, ndikaphunziranso zinthu zija and ndibwera, komana I'm just learning and trying to build my career kuti ndipite patsogolo. Then kuujeni, ku nkhani ya ma resources, I just had a question.